Happy New Year gimikkon. Christmas-ni vlog video-ko anga tariatna man·ja. Indiba ia New Year-o video-ko tariani joton ka·gen. Indiba anga da·sal giljacha re·anga ong·ja. Tusiaming, tua bi·na on·tisa late ong·jok, ine gimin re·angja. Dakode pangnan bilsin New Year-ni vlog-rangko watetenga. Ia bilsiba anga watetgen. Cha·arengarangkosa watetgen ne, chingni Bangladesh-ni je chinga cha·arengarang dakaenga apsan ong·e, uako joljol anga mesokatgen. Ka·donga na·simang namnikgen. Niangbo joljol. Ia noko na·simang nikenga ba·rako kae donenga. Ia noko ong·gen New Year-ni cha·arengarang. Ia dake chinga Bangladesh-o pangnan bilsi gipin gipin noko cha·arenga ong·enga. Ia bilsi je ia noko cha·a ong·gen. Chong·aritade matchotjok, da gilja matchotjok, unon cha·a ong·gen. Ije gimik ready cha·nani. Da gilja jokimona manderang re·bajakono cha·a ong·gen. Diksam dikrango gimik jabarang. Aro maiko so·enga iano wakben, do·ben, kari uarangin wakben, tel wakben, kari uarangkon so·anga. Angade ia gital bilsio da·oba gital chola gankujanga. Aro maiko gangen dakpilimona sin·karini ia somoio ia dakpilimona sin·na ganani gitaba mamung dongja. Je gital ba·ra cholarangko briaming uni sakao je ia dake jacket-rangko gananaenga. Re·anggipa salrangode ia dake sin·kari dongjaming. Da·o namen sin·a, salba da·oba nagotkujanga ripengrang. Gital chola ba·ra gangijaoba New Year de sokbajok gital. Gimiknan Happy New Year. Aro ia video-ko gimikko niangbo, ka·donga na·simang namnikgen. Ripengrang, na·simang vlog tarite tarite ne je da·o saldoni 1 bajijok, 1 PM. Da·osa sal hokata, nikna man·enga je angni janggil chapak. Dakode sal dongjaming pringoni, da·o ia saljachio sal re·bajok. Aro sal bri gita ripengrang salin dongjaming. Mijaloni aro da·saloni ia sal re·banga. Aro nibangchoa dike nidanga binang danga kattana gana ma·jangjok. Jebongbo da·o gilja matchotjok ripengrang chinga cha·gen. Aro cha·arangko na·simangna mesokatgen ne. Niangbo joljol. Aro ia vlog-rangkode na·simang anga Dhakacha re·angjokonosa. Dhakacha re·angjokonosa man·aigen. Da·ode ia vlog-rang upload ka·na man·jawa. Gilja unimona family song re·bajok. Gilja dakimona. Badakjok gilja da·al? Nama. Gital bilsini skanggipa gilja. Aro family ripengrang giljacha re·anggipa mandine biade pangnan Robibaro Dhakachaba giljacha re·angenga. Happy New Year aganbo gimikko. Happy New Year! Ia da·o, ia New Year noko cha·nani re·banga. Kundike bosmu? Da·o iano cha·gen chinga. Da·o nenga. Ei je BTS-rangba re·baa cha·na. চুল সেম। কই, তোমার থেকে আমার লম্বা। তোমার থেকে। Cha·ani ja·mano iako cha·anga. Payas aganenga chingade. Na·song maikoba aganenga ma·sija. Ei je. Achongbo, achong, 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 mande bang·ja ia songode. Cha·a matchotgenjok. Cha·gen chinga da·o, wakben. Ha? Wak jaba thomisijok. Thomisijok. একেবারে। সব সময় তো wak jaba. এদিকে বসি। বসো। এই যে ইয়া, সিটি মাসির খাওয়াই শেষ হইতেছে না, চারটা চারটা খাইতেছে, ই করতেছে সে। Happy New Year, Happy New Year. কছে বালা, আরাম করে খাইবার তাই নাই গো। হ্যাঁ, প্রতিবারই তোমার সাথে দেখা হয়ে যায়, শেষে খাও কিন্তু। আচ্ছা, happy new year কয়ে দাও সবাই। Happy new year. ঠিক আছে? ঠিক আছে, বন্ধুরা, হ্যাঁ। খাবার দাবার অনেক মজা হয়েছে। আচ্ছা, ঠিক আছে, হ্যাঁ। আচ্ছা, ওয়াক চাচা, তুমি কোনটা খাইবা সেটা কও আগে। দু কোনটা খাইবা? একটি আছে, আরে, একটি আছে, দুইটি আছে কিন্তু। দুইটা খান, দুইটা। দুইটা? দুইটাও আছে। হ্যাঁ। সোনালি আছে। Angade chingni New Year-ni cha·arang cha·manjok. Aro angade songcha nokchiba jokono wakbenkon cha·anga. Wakbenkon namen sinna cha·nani anga wak je tel song·enga, uako bang·e sinna. Aro wak kari uakoba sinna bang·e. Da·o cha·a matchotjok, da·o bukkang bilsi je nokcha ia New Year-ko cha·gen apsan ong·e ua nokcha da·o ja·siko gatgen, ja·siba aganbo, ja·pakba aganbo, jekoba aganbo uako gatgen. Uani kirton ong·gen iano, carol je aganenga, ua carol da·o ong·gen New Year-ni. Uko nina anga mesokatna man·a, na·simangna mesokatgen joljol. Niangbo. Nokko New Year-ko cha·a. Ua nokni da·o mikkang bilsi je nokko New Year ong·gen, apsan ong·e cha·gen. Ua noksa ja·siko ra·e re·bajok. Aro re·bani ja·mano ia dake ianoba on·tisa kirton ring·gen, an·senggen. Ja·mano ia bilsiko chinga a·bachenggen. Nangode chingni Bangladesh-ode gimik A·chik a·songon ia daken ong·enga. Bilsi skangni da·o je ia 1st tarik a·sal ong·a. Uano ia dake an·senge mesaimona ja·sirangko gate donanga. Mikkang bilsi da·ba ia nokko re·baimona cha·gen. Nangode anga on·tisa iani mesakoba na·simangna mesokatna. Niongbo. Rang indakemung da·ode ia New Year manaigipaba bon·jok, aro mamungko mesokatani dongjajok. Ia chikinin kan·dika, aro ia bilside anga Christmas-ni vlog-ko tarina man·ja. Pangnan bilsin tariatenga. Ia bilsi tarijaoba anga gimin mamungni chanchija anga, aro Christmas-ni salo namen sin·a dongamung aro gurirang dongamung, video ka·naba namen neng·ani ong·genmung. Indiba da·sal, on·tisa sal alamala nama, na·simang nika ia vlog chu·gimikko. Katta ganta ganteni iano sal nagotbajok aro namen video-ko tarina man·a. Nado gimikkon ripengrang Happy New Year na·simang gimikkon, jemangin ia vlog-ko nia matchote aro jemangin chingko subscribe ka·a. Indiba da·ororode chinga video on·atna man·jaenga. Janggi tanganirango gamurangko ka·enga, office ka·enga, anga na·simang ma·sia. Uni gimin da·ororode regular video on·atna man·jaenga. Indiba je somoin somoi jokgen, ua somoirango na·simangna video-ko joljol watatgen. Mitela gimikkon aro da·changsatai Happy New Year.